Տէրոջ խօսքէն պիտի կարդամ Առաջին Կորնթացիս առաջին գլխուն 26 համարէն մինչեւ 31։ Առաջին Կորնթացիս առաջին գլուխ 26-էն 31։ Արդարեւ դուք ձեր կոչումը կը տեսնէք, եղբայրներ, որ ոչ թէ մարմնի կողմանէ շատ իմաստուններ եւ ոչ թէ շատ զօրաւորներ եւ ոչ թէ շատ ազնուականներ կանչուեցան, բայց Աստուած աշխարհիս յիմարները ընտրեց, որպէս զի ամօթով ընէ իմաստունները, ու աշխարհիս տկարները ընտրեց, որպէս զի ամօթով ընէ զօրաւորները։ Եւ աշխարհիս ցածազգիները ու անարգները ընտրեց, եւ ոչինչները, որպէս զի անոնք, որ բան մը ըլլալ կը կարծեն, խափանէ, որ մարմին մը չպարծի Աստուծոյ առջեւ։ Դուք անկէ էք Քրիստոս Յիսուսով, որ մեզի Աստուծմէ իմաստութիւն, արդարութիւն, սրբութիւն եւ փրկութիւն եղաւ, որպէս զի ինչպէս գրուած է. «Ան որ կը պարծենայ, Տէրոջմով թող պարծենայ»։ Ռիչարդ եղբայր։ Բարի լոյս, մեծ ուրախութիւն է ձեր բոլորին տեսնելը, ուրախ եմ, որ հոս էք այսօր միասին։ Մեր Ռաքել քոյրը այսօր մեզի հետ է, ուրախ ենք, որ իրեն ալ կը տեսնենք։ Բարի եկած էք, Ռաքել քոյր։ Կը շարունակենք Առաջին Կորնթացիս նամակը։ Եւ ինչպէս յիշուեցաւ, այս նամակը գրուած էր եկեղեցի մը, որ շատ խնդիրներ ունէր։ Եւ առաջին խնդիրը, որու մասին կը խօսի, որ կը բացատրէ, որ կը սորվեցնէ իրենց, այն էր, որ եկեղեցի մէջ բաժանումներ կար։ Որոշները Պօղոսը կը հաւնէին, որոշները Պետրոս, որոշները Ապօղոսը։ Եւ ինչպէս ըսինք ասկէ առաջ, խնդիր չէ, որ մենք նախընտրութիւն ունինք մէկի վրայ կամ միւսի վրայ։ Ատի problem չէ, եւ ունինք ամէն մէկս։ Խնդիր կու գայ, երբ որ մենք այնքան զօրաւոր կենանք մէկ հատի վրայ, որ միւսն ալ նոյնիսկ սխալ կը հանենք։ We take such a hard stand on one that the other is also wrong. Եւ ատ է, որ դժուարութիւն կը բերէ որեւէ ժամանակ։ Եւ ինչո՞ւ ասի կը յիշենք։ Որովհետեւ այսօրուանը, ինչպէս անցեալ շաբաթ, անոր շարունակութիւնն է։ Որովհետեւ ի՞նչ ըսաւ այն ժամանակ, երբ որ կը յանդիմանէր իրենց բաժանումների մասին եւ միաբանութիւն չկայ, դարձուց նիւթը անտեղի, որ բոլոր պէտք է համաձայն ըլլային եւ միաբան ըլլային, եւ անի աւետարանն է։ Ատի մեզի պէտք է միացնէ։ Եւ ի՞նչ ըսաւ. «Մենք կը քարոզենք խաչեալ Քրիստոսը»։ We preach Christ crucified։ Եւ այս է կարեւոր կէտը։ Եւ ինչպէս է ըսաւ, ատոր քարոզելը կարեւոր չէ, Պօղոսը ինչպէս կ'ընէ, Ապօղոսը ինչպէս կ'ընէ, Պետրոսը ինչպէս կ'ընէ, որովհետեւ ճարտարախօսութիւնով չէ։ It's not with cleverness։ Պատգամը ինքը ուժ ունի։ Աստուծոյ խօսքը, երբ որ աւետարանը կու տանք, աւետարանի մէջ է ուժը, մեր խօսքերի մէջ պէտք չէ ըլլայ ուժը, եւ պէտք չէ մենք վստահինք եւ յենուինք ատոր վրայ։ Աւետարանը յիմարութիւն է աշխարհի համար, որ չէ ընդունած, բայց անոնց համար, որ կ'ընդունին, փրկութիւնն է։ Անոնց համար, որ կը հաւատան, մեր փրկութիւնն է։ Եւ յետոյ կը բերէ այսօրուայ, որ ով ընտրեց Աստուած, ով է, որ հաւատքի եկած է։ Who are the chosen? Եւ հարցումը այսօր բոլորիս համար, անոնց համար, որ ընդունած են Տէր Յիսուս Քրիստոս որպէս իրենց անձնական փրկիչը, Աստուած ինչո՞ւ քեզի ընտրեց։ Դուն ի՞նչ ունէիր, որ Աստուած ուզեց, որ քեզի ընտրէ։ Դուն ի՞նչ ունիս, որ Աստուած քեզի պէտք ունի։ Այսօր աս է, որ պիտի նայինք, եւ այս հարցի վրայ է, որ պիտի խօսինք, որովհետեւ, ըսեմ, կան մարդիկ, որ իսկապէս տաղանդներ ունին, որ աստուածատու եւ կրնան գործածել Աստուծոյ փառքի համար եւ կը գործածեն։ Ատոր մէջ problem չի կայ եւ ճիշդ է ատի, ինչ որ Աստուած մեզ տուած է, գործածենք։ Եւ ուրիշ բարի սովորութիւն ունինք։ Մենք յաճախ կը քաջալերենք անոնց, կը compliment, գովաբանել, compliment կ'ընենք, գովաբանենք անոնց, երբ որ լաւ գործ կ'ընեն, կը քաջալերենք իրենց։ Լաւ բան է ատի, լաւ սովորութիւն է։ Ատոր մէջ դժուարութիւն չի կայ։ Դժուարութիւնը կու գայ անոր մէջ, որ ես ես։ Երբ որ ես այդ քաջալերանքը կը ստանամ, գլուխս կ'ուռի։ Ես ես, որովհետեւ երբ որ մէկը ինծի գովաբանէ, մէկը ինծի քաջալերէ, ինքը իրեն որպէս քաջալերանք կ'ընէ, բայց սատանան ի՞նչ կ'ընէ, իմ գլուխս կ'ուռեցնէ։ Ես գլուխս կ'ուռեցնեմ, որովհետեւ կը սիրեմ եւ կ'ուզեմ լսել այդ անանկ բաներ։ Ուրեմն ես ես կը դառնայ բան մը եւ կը խորհիմ, թէ ես բան մըն եմ, երբ որ բան մը չեմ։ Օ, եւ կրնամ յետոյ հոգեւոր բանով նկատել, որ ատի ճիշդ չէ, եւ խոնարհութիւն մտցնել, մտածելով, որ մալ Աստուած տուաւ ինծի եւ կրնայ Աստուած առնել, so փառք Աստուծոյ ատոր համար, շատ լաւ է ատի, բայց ատկէ աւելի պէտք է։ Կրնայ ըլլալ, որ ես նոյնիսկ մտածեմ, որ ինչ որ Աստուած տուաւ ինծի, պիտի գործածեմ իր փառքի համար, ես պիտի ընեմ իր փառքին համար, ան ալ ճիշդ է, բայց ուրիշ բան մը կայ, մէկ քայլ ալ կայ, որ ես պէտք է առնեմ։ Պէտք է ես նկատեմ, որ ինչ ալ որ ես ունիմ, ամենալաւ այդ տաղանդը ունենամ, Աստուած ինծի պէտք չունի իր գործը առաջ տանելու համար։ Եւ այդ միտքով է, որ կու գանք հիմա 26-րդ համարին եւ կը սկսինք տեսնել, թէ Աստուած ով ընտրեց։ Եւ 26-ի մէջ ի՞նչ կ'ըսէ։ Կ'ըսէ. «Ձեր մէջ», եւ այսօր կրնանք առնել մեր մէջ, եկեղեցիի մէջը, շատ իմաստուններ չկային, շատ զօրաւորներ չկային, շատ ազնուական, noble մարդիկ չկային։ Well, եթէ շատ չկար, ուրեմն կայ, մի քանի հատ կայ, իմաստուն, զօրաւոր, ազնուական, noble մարդիկ մեր մէջը կան։ Շատ չեն, բայց կան։ Ո՞վ է, չեմ գիտեր։ Կրնայ ըլլալ դուն քու մասիդ գաղափար մը ունիս, զգոյշ եղիր։ Եւ աս ամէնը աշխարհային մտածելակերպով, according to the flesh կ'ըսէ։ Ասի առաջի կէտն է, որովհետեւ մենք գիտենք, որ Աստուծոյ քով ոչ մէկս իմաստուն չենք։ Աստուծոյ քով մեր ամենէ զօրաւորը, ամենէ ուժը, եւ զօրաւորի մասին երբ որ կը խօսի, ոչ թէ միայն մարմնական ուժ, նկարագիրով, character-ով ուժ, influential, այդ տեսակ մէկերը, Աստուծոյ քով մենք բոլորս ոչինչ ենք։ Աստուծոյ քով ո՞վ ազնիւ է։ Աստուծոյ ազնիւական, so խօսքը հոն չէ, մարդկային աչքով նայիլը։ Իջեցնենք, մարդոց բանով, աչքով, մեր մէջ կան մարդիկ, որ աշխարհը կը նայի եւ կ'ըսէ, որ ասոնք իմաստուն են։ Մարդիկ կայ, կրնայ ըլլալ, նայի, որ զօրաւոր են կամ ազնուական մարդիկ են։ Բայց շատերս աշխարհը երբ որ կը նայի, այդպէս չի տեսներ։ Կը շարունակէ, կարդանք 27 եւ 8-րդ համարը մէկ հատ նորէն կարդանք։ Եւ ասի երբ որ կարդանք, քիչ մը կրնայ վիրաւորական գալ մեզի, որովհետեւ ինչ կ'ըսէ շատերիս մասին. «But God has chosen the foolish things of the world to shame the wise. God has chosen the weak things of the world to shame the things which are strong. And the base things of the world and the despised God has chosen, the things that are not, so that he may nullify the things that are.» Ի՞նչ կ'ըսէ շատերիս մասին։ Որ աշխարհի աչքով, աշխարհի մտածելակերպով մարդիկ մեզ կը նային եւ կը տեսնեն, որ իմաստուններ չենք, յիմար ենք, զօրաւոր չենք, տկար ենք։ Անգլերէնով բառը որ կայ, the base, որ կը թարգմանէ basic-ը հասարակ, ամենէն ցած տեսակ մարդիկը։ Իրականութեան մէջ կ'ըսէ, որ ընտրեց անոնք, որ բան մը չեն, those that are not։ Եւ ասոնք են, որ Աստուած ընտրեց իր գործը առաջ տանելու համար։ Աստուծոյ ընտրելու ձեւը, մարդ կանչելու ձեւը այս է։ Մենք երբ որ կ'ընտրենք, ինչպէս կ'ընենք։ Որեւէ բանի, այսօր եթէ բիզնես ունիս, բիզնեսի մէջ ես, եւ գործաւոր պէտք ունիս, լուրը կը տարածես, թուղթերը, ռեզումէները կը հաւաքես, մէջէն կ'անցնիս, անոնցմէ լաւագոյններէն միայն կը կանչես, որ իրենց հետ խօսիս, ինթըրվիու ընես, եւ անոնց մէջէն տկարները կ'ընտրես, յիմարը կ'ընտրես, չէ, լաւագոյնը կ'ընտրես բիզնեսիդ համար, եւ լաւ է ատի, ըսելիք չունիմ։ Կամ սպորտ, եթէ պիտի խաղանք, ֆութպոլ, վոլիպոլ, ինչ որ կայ, ինչ կ'ըլլայ, 20 հոգի, 30 հոգի, քանի հոգի կը շարուին ամէնը, ժողովուրդի մէջէն երկու հատ գլուխ, captain կ'ընտրուի, որ սկսին ընտրել իրենց համար, իր խումբին վրայ ով պիտի խաղայ, եւ ինչ որ ինքը գիտէ, աս անձը կը ճանչնամ, լաւ խաղացող է, անոր կ'ընտրեմ, յաջորդը կ'ընտրէ, աս ինքն ալ իր լաւագոյնը կ'ընտրէ, եւ եթէ մէկը չես ճանչնար, ի՞նչ կ'ընես, ամենէն նիհարը եւ կարճը կ'ընտրես։ Չէ, մարմինին կը նայիս, կ'ըսես, օքէյ, ասի լաւ մարմին ունի, մեծ է, հասակ ունի, չեմ գիտեր ինչ ունի, եւ անոր կ'ընտրես, որովհետեւ ինչու կ'ուզենք շահիլ։ Երեւակայէ մէկը captain ըլլայ եւ ամենէն տկարները, ամենէն պզտիկները ինքը ընտրէ։ Յիմար կ'երեւայ, բայց եթէ շահի, իմաստուն էր։ Բայց մեր ընտրած ձեւը այս է, որովհետեւ մենք կ'ուզենք լաւագոյնը, մենք աշխարհային աչքով եւ մեր գաղափարով ինչ որ լաւ է, մենք ատի կ'ուզենք, որովհետեւ մենք կ'ուզենք լաւագոյնը ըլլալ։ Եւ որոշ բաների մէջ ատի լաւ է, բայց Աստուած իր գործի համար ուրիշ ձեւ կ'ընտրէ։ Եւ ինչպէս կարդացինք, յիմարը, տկարը եւ հասարակը ընտրեց։ Ուրեմն նայինք այս երկու խումբերին։ Անոնք որ տկար են կամ ցած, կամ նուազները, եթէ դուն քեզի այդպէս կը տեսնես, ըսեմ, ճիշդ է, սուրբգրային աչքով կը նայինք։ Բայց երբեմն մենք մեզի այս դասակարգի մէջ կը տեսնենք, որ յանկարծ մէկը մեզմէ բան մը չուզէ։ Եւ ասի սատանայի սուտն է։ Ես շատ մարդիկ գիտեմ եւ շատ տարիների ընթացքին շատ լսած եմ, որ ես բան մը չեմ կրնար ընել։ Ուրեմն բան մը չըներ։ Ասի սերին սատանայի սուտն է։ Սատանան կ'ուզեն, որ մենք, նոթերս որ կ'ընէի, idol բառը գրեցի, ոչ թէ կուռք idol։ Idol, այսինքն, հայերէնով փորձեցի թարգմանել, բան եկաւ, պարապ կամ չգործող։ Ամենէն լաւ օրինակը, օթոն երբ որ կը քշենք, մոթորը կ'աշխատի, չէ՞, քշած ժամանակդ։ Երբ որ կարմիր լոյսին կենաս, մոթորը կ'աշխատի, բայց բան մը չըներ։ Միայն կ'աշխատի, it's idle։ Կեցած է, տեղ մը չ'երթար, ոչ օթոն առաջ կը տանի, ոչ ետեւ կը տանի, it's idle։ Կ'աշխատի, բայց բան մը չըներ։ Սատանան ճիշդ կ'ուզէ ատ քեզմէ։ Այո, դուն քրիստոնեայ ես, բայց եղած տեղդ կեցիր։ Stay idle։ Մի գործեր, որովհետեւ դուն բան մը չես կրնար ընել։ Ուժ չունիս դուն օթոն առաջ տանելու կամ ետեւ տանելու, դուն ի՞նչ ես։ Սատանան ատի կ'ուզէ։ Եւ ատոր համար մեզի կը համոզէ, որ մենք տկար ենք եւ ոչինչ ենք եւ յիմար ենք, որովհետեւ մեզի կ'ուզէ համոզել, որ մենք բան մը չընենք։ Ասի սատանայի սուտն է, բայց իրականութեան մէջ Աստուած այսպէս կ'ընտրէ, որ աշխատինք։ Եւ ոչ թէ միայն հոս ասի կը կարդանք, որ այս principle-ը կայ, բայց եթէ նայինք Հին Կտակարանի մէջ, քանիներ, քանի օրինակներ կայ, որ Աստուած ով գործածեց։ Երթանք Ծննդոց, Նոյը։ Նոյը ո՞վ էր։ Շատ լաւ նաւ շինող էր։ Մէկն էր, որ լաւ քարոզիչ, հաւատարիմ, բան մը չենք կարդար իր մասին, բացի ինքը արդար էր։ Բարի մէկն էր եւ Աստուած իրեն ընտրեց։ Ի՞նչ ընելու, տապան մը շինելու։ Եւ երբ որ սկսաւ շինել, եւ երկար ժամանակ առաւ, տարիներ առաւ շինելու, մարդիկ ի՞նչ կ'ընէին իրեն։ Կը ծաղրէին իրեն, որ ո՞ւր է ջուրը, ի՞նչ կը շինես դուն։ Եւ կրնայ ըլլալ փորձեց բացատրել, համոզել մարդոց բան, կը խնդային վրան, յիմարը ինքն էր։ Բայց երբ որ ջուրերը սկսան բարձրանալ, ո՞վ էր յիմարը եւ ո՞վ էր իմաստունը։ Եւ բան մը ըսեմ, Նոյը չէր իմաստունը։ Աստուած էր, որ Նոյին ըսաւ ինչ ընէ։ Նոյը բան մը չէր գիտեր։ Նոյը կոյրօրէն հաւատքով կատարեց ինչ որ Աստուած ըսաւ իրեն։ Եւ ինքը, այո, իմաստուն երեւաց, բայց ինքը չէր, Աստուած էր, որ իրեն տուաւ։ Յաջորդը Մովսէսը։ Այո, 40 տարի փարաւոնի տունի մէջ մեծցաւ, raised in the house of Pharaoh։ Բայց երբ որ դժուարութիւն եղաւ եւ իր կեանքը վտանգի մէջ եկաւ, փախաւ վախէն եւ գնաց անապատի մէջ 40 տարիներ, ոչխարներ նայելու, ամենէն ցած գործերէն մէկը, ոչխար կը պահէր։ Հետո խօսելու կարողութիւն կրնայ ըլլալ, մարդիկ իրեն ալ ծաղրեցին իր խօսելու տկարութեան պատճառով, որովհետեւ լեզուս կամաց էր, he was slow of speech։ Եւ ի՞նչ կ'ընէր, ո՞վ էր։ Բայց Աստուած այդ տկար լեզուով մարդը գործածեց աշխարհի վրայ ամենէն զօրաւոր մարդուն յանդիմանելու եւ խայտառակ ընելու վերջը։ Եւ վերջինը, որ պիտի նայիմ, եւ նորէն կ'ըսեմ, շատեր կան, երբ որ Իսրայէլի երկրորդ թագաւորը պիտի ընտրուէր, Աստուած Սամուէլ մարգարէին ղրկեց տուն մը, որ գտնայ Դաւիթ թագաւորը։ Առաջի Թագաւորաց գիրքի մէջ կը կարդանք, երբ որ Սամուէլը հասաւ այն տունը, Առաջի Թագաւորաց 16-րդ գլուխ, 7-րդ համարը, եւ 16:7, մտաւ տունը եւ Սամուէլի հայրը, Դաւիթի հայրը, եղբայրները ամէնը բերաւ իր առջեւը շարեց, Սամուէլը եղբայրներէն մէկը տեսաւ եւ ըսաւ. «Անպայման ասի պիտի ըլլայ»։ Աստուած նայէ ինչ կ'ըսէ իրեն։ But the Lord said to Samuel, "Do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have rejected him. For God sees not as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart." Աստուած սիրտը կը նայի։ Չի նայիր ինչպէս որ մենք կը նայինք։ Այո, եթէ մենք ընտրենք, մենք գիտենք ինչպէս կ'ընտրենք։ Բայց Աստուած ուրիշ ձեւ կը նայի։ Չի նայիր ուժը, կը նայի սիրտը, որ պատրաստ է իրեն ծառայելու, սիրտ մը, որ կ'ուզէ իրեն հետեւիլ։ Եւ եթէ դուն կը խորհիս թէ դուն այդ դասակարգի մէջն ես, ճիշդ ես, որովհետեւ, այո, ամէնս ալ անոր մէջ ենք, յիմար ենք, տկար ենք, բան, բայց Աստուած կ'ուզէ, որ մենք սիրտ մը ունենանք պատրաստ իրեն համար աշխատելու։ Հիմա կու գանք իմաստուններուն, զօրաւորներուն, ազնուականներուն, the wise, the strong and the noble։ Եթէ դուն քեզի այդպէս կը տեսնես, առաջի բանը որ կ'ուզեմ ըսեմ, ապաշխարէ։ Որովհետեւ really չես, մանաւանդ Աստուծոյ առջեւ։ Եւ զգոյշ եղիր ատկէ, որովհետեւ ես շատերս ատ, կարծեմ, չենք ըսեր, որ մենք այդ category մէջն ենք։ Կարծեմ, որ մեծամասնութիւնս չենք ըսեր, որ ասոր մէջն ենք, մենք չենք ըսեր։ Բայց կրնայ ըլլալ, որ կը խորհինք, որովհետեւ երբ որ հակառակը կարդանք, որ մենք յիմար ենք, մենք տկար ենք, ան ալ չենք սիրեր լսել։ Չենք սիրեր լսել։ Եւ կ'ուզենք, որ այդ միւս դասակարգի մէջ ըլլանք։ Եւ կրնայ ըլլալ մեր գործերով, եթէ ոչ մեր միտքերով կը խորհինք, որ մենք այս դասակարգի մէջ չենք։ Եւ այո, եւ բան մը ըսեմ, բոլորս ալ կ'ուզենք, ներողութիւն, բոլորս կ'ուզենք այնպէս երեւալ։ Բոլորս կ'ուզենք աշխարհի մարդոց առջեւ իմաստուն երեւալ։ Բոլորս կ'ուզենք աշխարհի աչքին առջեւ զօրաւոր երեւալ, influential։ Շատերս կ'ուզենք այդպես ազնուական երեւալ, բարձր ընտանիքէն, չեմ գիտեր ինչն է, գործս է, դիրքս է, ինչ որ է։ Բոլորս ալ կը սիրենք ատի։ So, զգոյշ պիտի ըլլանք։ Եւ ըսեմ, այդ պատճառով է, որ ես համոզուած եմ, որ շատերս չենք ծառայեր Աստուծոյ, չենք վկայեր, որովհետեւ երբ որ վկայենք, կը խորհինք, որ մենք յիմար պիտի երեւանք։ Եթէ վկայենք, կը խորհինք, թէ մենք տկար պիտի երեւանք, որովհետեւ անցեալ անգամ ի՞նչ տեսանք։ Աստուծոյ աւետարանը ի՞նչ է աշխարհի համար, անոնց համար, որ չեն հաւատար։ Յիմարութիւն է։ So, եթէ ես վկայեմ մէկու մը եւ չընդունին, ուրեմն ես յիմար եմ, որ այդ աւետարանը տուի իրեն, քարոզեցի իրեն։ Ես տկար եմ, որ ասի ես կը հաւատամ։ Սիրելիներ, հակառակն է։ Բայց կան, որ կը տեսնեն իրենց որպէս այդ զօրաւորները, իմաստունները, եւ զգոյշ ըլլանք, որովհետեւ ի՞նչ կարդացինք, Աստուած ի՞նչ կ'ընէ, ի՞նչ կը գործածէ։ Յիմարը կը գործածէ ի՞նչ ընելու։ Իմաստունը ամօթով ձգելու, Տկարը կը գործածէ զօրաւորին, ի՞նչն է, ամօթով ձգելու։ So, եթէ այդ դասակարգի մէջ ենք կամ կ'ուզենք հոն ըլլալ, զգոյշ եղիր, որովհետեւ անոնք ամօթով պիտի մնան եւ զգոյշ պիտի ըլլանք ատկէ։ Կ'ըսէ ան, որ բան մը չէ, Աստուած կը գործածէ ամօթով ընելու կամ միւսերուն ոչնչացնելու, to nullify, to make nothing. So զգոյշ ըլլանք, որ ուր կ'ուզենք ըլլանք։ Եւ այս բոլորը, այս սիստեմը ինչո՞ւ Աստուած կը գործածէ։ Ինչո՞ւ Աստուած կը գործածէ։ Երկու տարբեր համարներու մէջ, 29-ի մէջ եւ 30-ի մէջ, 31-ի մէջ կը յիշուի։ Այսպէս Աստուած կ'ընէ, որպէսզի ոչ մէկը չի պարծենայ։ So that no one will boast. Այս սիստեմը Աստուած կը գործածէ։ Եւ երբ որ այդպէս չէ, ուրեմն ի՞նչ կ'ըլլայ, բոլոր փառքը որո՞ւ կ'երթայ։ Տէրոջ կ'երթայ, ուր որ պէտք է երթայ, որովհետեւ ինքն է որ կը կատարէ, մենք չենք։ Եւ մենք այդ tendency-ն ունինք, երբ որ բան մը կայ, որ լաւ է մեր կեանքի մէջ, խորհելու թէ մենք ըրինք։ Մենք այդ կը սիրենք ատի եւ կը խորհենք թէ մենք արժէք ունինք եւ կը խորհենք թէ Աստուած ինծի պէտք ունի այս գործը ընելու համար։ Եթէ ես չընեմ, ուրիշ մէկը չի պիտի ընէ։ Այո, Աստուած կ'ուզէ քեզի գործածէ, բայց երբեք ես չի պիտի խորհիմ, որ ես միակ անձն եմ, որ այդ գործը կրնամ ընել։ Աստուած որեւէ մէկը, որեւէ բան կրնայ գործածել։ Եւ նոյնիսկ եթէ ամենալաւագոյն բանով է, շարժառիթով ըլլայ, with the best intentions, մենք կը պարծենանք։ Տարբեր ձեւերով, շատ խոնարհ ձեւով մենք սորված ենք ինչպէս մենք պարծենանք։ Ըլլայ մեր ընտանիքի վիճակը մարդոց ցոյց տալու, թէ ինչքան լաւ բաներ ունին, ըլլայ մեր բիզնեսի մէջ, ըլլայ մեր տալու մէջ, ըլլայ մեր ըրած յաջողութիւնների մէջ, ըլլայ նոյնիսկ ծառայութեան մէջ, կ'ուզենք մարդիկ տեսնեն եւ մեզի ըսեն՝ «Ապրիս»։ Բայց ի՞նչ կ'ըսէ մեզի 31-րդ համարի մէջ, այն որ պիտի պարծենայ, թող Տէրոջմով պարծենայ։ Եւ ասի խօսք մը չէր, որ առաջի անգամն է, որ Պօղոսի միտքը եկաւ, ասի սուրբգրային principle է, որ կայ Հին Կտակարանի մէջ, Երեմիա գիրքը, այնտեղէն է, որ աս խօսքը կ'առնուի, Երեմիա 9-րդ գլուխ, 23 եւ 24 համարներու մէջ, Jeremiah chapter 9, 23 and 24. Thus says the Lord, "Let not a wise man boast of his wisdom, let not the mighty man boast of his might, let not a rich man boast of his riches." Ասի նոյն բանը չէ՞, ինչ որ կարդացինք Կորինթացի մէջ։ But let him who boasts boast of this, that he understands and knows me, that I am the Lord who exercises loving kindness, justice, and righteousness on earth. For I delight in these things, declares the Lord. Եթէ պիտի պարծենանք, պարծանք ունեցիր, բայց ոչ թէ քու հարստութեանդ վրայ, ունեցածներիդ վրայ, ըրածներիդ վրայ, քու ով ըլլալուդ վրայ։ Ոչ թէ քու հարստութեանդ վրայ, իմաստութեանդ վրայ, այդ բաներու վրայ չէ, որ դուն հասկցած ես եւ կը ճանչնաս Տէրը։ Ատոր վրայ է, որ մենք իրաւունք ունինք պարծանքի։ Յիսուս իր աշակերտներուն պէտք ունէր ասի յիշեցնելու։ 70 աշակերտ ղրկեց իրմէ առաջ ծառայութեան։ Եւ երբ որ ետ եկան, շատ ուրախ էին, շատ excited, որ Աստուած ինչեր ըրաւ։ Ղուկաս 10-րդ գլուխ, 17-էն 20։ The 70 returned with joy, saying, "Lord, even the demons are subject to us in your name." And he said to them, "I was watching Satan fall from heaven like lightning. And behold, I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing will injure you. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rejoice that your names are recorded in heaven." Երեւակայէ պահ մը, եթէ մենք որոշենք աղօթքով, որ աւետարանչական ժողով պիտի ընենք, evangelistic meeting, եւ յայտարարենք եւ լուր տանք եւ եկեղեցին լեցուի, այնքան որ դուրսերն են մարդիկը։ Եւ այդ պահին իրական աղօթքներ կ'ըլլան, բժշկութիւններ կ'ըլլան, հրաշքներ կը կատարուին, եւ հիմա այսօրուայ TV-ի վրայի այդ սուտ բաներով չեմ խօսիր, իրական բաներ պատահին, հրաշքներ, եւ շատեր փրկուին, ապաշխարեն, ինչքան պիտի ուրախանանք մենք, ինչքան excited պիտի ըլլանք։ Եւ երթանք Յիսուսին, սկսենք պատմելու, թէ ինչեր եղաւ։ Յիսուս այստեղ, ես համոզուած եմ, կամ կը տեսնենք, որ կ'ըսէ, "I was watching as Satan fell from heaven like lightning." Սատանան ինչո՞ւ ինկաւ երկինքէն։ Իր հպարտութեան պատճառով։ Եւ Յիսուս կը յիշեցնէ իրենց, որ ինքը տեսաւ ատի, այսինքն ինքը կար եւ ինքը տեսաւ սատանայի իյնալը։ Սատանայի իյնալը աշակերտներու պատճառով չէր։ Սատանայի հպարտութիւնն էր։ Եւ այստեղ կը տեսնենք եւ այնպէս կ'երեւայ, որ Յիսուս իրենց կը յիշեցնէ, որ դուք ալ մի հպարտացէք։ Յիսուս կ'ըսէ. «Ես եմ, որ ձեզի իշխանութիւն տուի այդ բաները ընելու»։ Բայց նոյնիսկ անորմով մի գոհացէք, մի պարծենաք, don't boast, don't rejoice in that։ Եւ Յիսուս կը յիշեցնէ իրենց, որ ինչ, ուրախացէք, որ ձեր անունները գրուած են, արձանագրուած են երկինքի մէջ։ Արդեօք մեր ուրախութիւնը կամ տխրութիւնը ինչի՞ն կապուած է։ Յաջողութիւնների՞ն, նոյնիսկ ծառայութեան մէջ յաջողութիւնների՞ն կապուած է, կամ կապուած է այդ ճշմարտութիւն, որ քու անունդ արձանագրուած է երկինքի մէջը։ Ասոր վրայ է, եթէ մենք պիտի պարծենանք, եթէ մենք պիտի ուրախանանք, ասոր վրայ ըլլայ։ Ոչ թէ որովհետեւ Աստուած, ոչ թէ որովհետեւ դուն բան մըն ես։ Եւ ետ գալով Կորինթոս եկեղեցին, հպարտութիւն եկած էր մարդոց վրայ։ Եւ այդ հպարտութիւնը Աստուած ուզեց ոչնչացնել։ Որ մի խորհիր թէ դուն իմաստուն ես, դուն բան մը ունիս, դուն մէկն ես, որովհետեւ բան մը ըրած ես։ Մի պարծենար, որովհետեւ դուն ընտրած ես այս մէկը եւ ճիշդ ես, կամ ինքը այդ մէկը ընտրած է եւ ինքը սխալ է։ Այդ բաժանումները թող չըլլայ ձեր մէջը, որովհետեւ ատի հպարտութիւն կը բերէ, ատի բաժանում կը բերէ, բայց միացէք այս մէկ կէտի վրայ, Աւետարանը, Յիսուս Քրիստոսի Աւետարանը, Յիսուս Քրիստոս, խաչեալ Յիսուս Քրիստոսի վրայ, եւ անորմով առաջ գացէք։ Եւ ոչ թէ տեսնելով քեզ թէ որպէս զօրաւոր կամ իմաստուն, գիտցիր, որ Աստուած ընտրեց յիմարը, տկարը, ոչինչը, որ իր գործը առաջ տանի։ Եւ Տէրը տայ, որ մենք պատրաստ ըլլանք, ինչ, որ մէկի մէջ որ կանք։ Մոռցիր դուն ինչ ես, մոռցիր, որ իմաստուն ես կամ խելացի, մոռցիր, որ տկար ես կամ զօրաւոր։ Մի մտածեր ատոր մասին։ Սիրտն է, որ Աստուած կը նայի։ Եւ Աստուած մեզի բոլորիս տայ այդ սիրտը, որ պատրաստ ըլլանք իրեն ձեռքերու մէջ գործածուելու, որպէս յիմար, որպէս տկար, it doesn't matter, բայց իրեն համար։ Եւ պարծենանք միայն իրմով։ Եւ այդ ձեւով միաբանութիւն կ'ըլլայ ոչինչ, եկեղեցի գործն ալ առաջ կ'երթայ։ Տէրը այդ հոգին տայ բոլորիս։